Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na aro Garo Jawalwat YouTube channel-ona na·simang nienga. Garo Jawalwat YouTube channel-ko na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon sikdep donangbo. Jedakode angni video gital update ka·atao gital notification-ko man·sona gita mo. Daimin da·alni video deba topic de na·simangna indake uiatenga, nang·ni mikchatang ba ka·satang ba nang·ni segipa ba jikgipa samingba gipinming denggu dakenchim ong·ode nang·ni WhatsApp-o, nang·ni phone-o na·a uno check ka·na gita man·gen. Maina bini WhatsApp-o mai dakgipa video-rangko ba photo-rangko ba mai dakgipa chat-rangko ka·engachim uko na·a check ka·na gita man·gen. Na·a nang·ni segipa ba jikgipani ba nang·ni mikchatangni phone-ko dikdiksana mangmang ra·babo, minit 5, minit 5, minit 5-ba nangjam, minit 2, minit 3-na ra·babo. Ra·baimingna, bang·gija mangmang bia, bini phone-o nang·ni WhatsApp-ko scan ka·na nangaigenmo, maming dakna nangja, na·a ta·raken maibana gita man·aigen, na·a minit 2, minit 3-na bini phone-ko ra·baimingna, na·a dakemingna on·platna gita man·aigen. Dakemingna, na·simang mai dake dakna nanga, na·simangna phone screen-o mesokanggen, hai joljol phone screen-o niangna. Subscribe-ko bo Garo Jawalwat YouTube channel-ko. Namnigenchim ong·ode video-ko like, share ka·e dakchakangkubo. Balingtenge donenbo, aro na·simangni support-koba chu·gimik pilkumo. Ripengrang da·ode nibo, nang·ni phone-ko, nang·ni mikchatangni phone jakrachipak, nang·ni phone jakrachipak ong·gen, nang·ni mikchatangni phone jakasichipak ong·gen nibone. Check ka·atenga. Nang·ni mikchatangni phone jakasichi, nang·ni phone jakrachipak ong·gen ne. Dakemingna da·ode, nang·ni phone-o, skanggipa nang·ni phone-o mo, nang·ni phone-o, nang·a Chrome-chi napangeming, nang·ni Chrome-chi indake napangbone, Chrome-chi napangemingna. Iano kosako nang·ni search bar-o na·a search ka·bone, search ka·emingna. Mai dake search ka·na nangana, WhatsApp web scan ne. WhatsApp web scan mo. Web SCAN, WhatsApp web scan dake search ka·bo. Search ka·eming da·ode indake enter ong·enok. Dake enter ong·eming nibo da·ode ia chiangan dake zoom out ka·atenga ne, zoom out ka·atenga. Ia zoom out ka·atbo na·a nikengba mo WhatsApp inggipako. Ia nikengba mo WhatsApp first-gipa link ian. WhatsApp inggipako na·a click ka·bo. Dake click ka·atbo. Click ka·atemingna da·ode ia ching bang·gi sengbone. Dake click ka·atbo, click ka·atemingna da·ode chi bang·gi sengbo. Indake sengan ja·mande dangna, indake enter ong·nokba mo. Indake enter ong·gen da·ode. Ia indake enter ong·ode, iano nang·na scanner code mesoknokba mo. Da·one bang·gi sengbo. Ia nang·na scanner code mesokgen. Na·a maiba ojo, desktop site dakkuja ong·ode, ia chingko, ia three line dakgipako click ka·emingna desktop site dake ra·bone, ia right dake ra·bo ia chi. Ia nikengba ia ka·momo. Ia right dake, ia indake right dake ra·bone, desktop site dakkuja ong·ode. Da·ode na·a indake an·tangni phone-ko indake click maiba nokbamo, indake open ka·em indake dong nokbamo. Ia nang·ni WhatsApp maibako QR code-ko indake scan ka·e don, maiba donbomo, open ka·e. Indake ming da·ode, ia jakasichi nang·ni mikchatangni phone-chi angskabojok. Ia nang·ni WhatsApp-ko click ka·bo, maibani, nang·ni mikchagipani WhatsApp-ko click ka·bo. Da·ode click ka·emingna da·ode, ia three line dakgipa dongabamo kosako. Ia nibone, ia three line dakgipa ia. Ia three line-ko na·a click ka·bone, indake click ka·eming. Iano click ka·emingna da·ode, iano link and device inggipa dongabamo, link and device. Na·simangni mesokatenga ia link and device ia. Link and device inggipako indake click ka·bo. Click ka·eming aro changsa iano link a device dakgipakon click ka·taibone. Ia ka·mo nikengbamo link a device. Iakon na·a click ka·taibo. Indake click ka·atbo. Indake use mobile data dakbo, indake mingna. Da·ode indake nakatnok, indake nakatan ja·mande na·a iako na·a nang·ni mikchatangni phone-ko ra·emingna nang·ni QR code-ko scan ka·bone, indake da·o scan ka·atenga. Ia scan ka·eming da·ode ong·jok, scan ka·jok, scan ka·emingna da·ode nibone, indake automatic ia gimangjokbamo ia chiba. Ia indake ong·jok. Ia chingko niaibo ia. Ia indake ong·eabamo ia. Indake scan ong·jok. Da·ode scan ong·ode, da·ode ia chi nibo, nang·ni ia, nang·ni mikchagipani phone-niko na·a check ka·na gita man·aigenokmo. Indake nibone, check ka·na gita nibo. Iano mai saming saming check ka·, maiba chat ka·achim ino nibo. Iano anga zoom out ka·atenga ne, ia zoom out ka·atenga ia nibo. Ia Mister S Ka·sara inggipaming chat ka·a aro ia dingtang dingtangmo ia nambar gitalba donggen ian. Nibo ia chiba anga mesokatenga, ia chingko anga sale mesokatenga ne. Ia chiba ia nambar gital dongabamo, ia nambar gital, ia chiba ia nambar gital. Sorry. Ia chingkode maibana gualenga angamo. Ia nibone. Ia chiba ia nambar gital nibo ia. Ia number gital. Aro iachi da·ode iachingko indake scroll down ka·na, scroll down ka·eming nibo. Ianikoba nibo ne. Ia saming chat ka·a nibo, ia. Aro group tup donga, sani sani group tup donga, ianoba nikengaba mo. Ia nibo nibo, sani sani group tup donga, ianoba nikskengaba mo, ia. Nibo ia. Iachiba ia nikenga ia group, ia donga, group-rangba donga aro number gitalrang donga, saming saming chat ka·a. Uan dake check ka·na gita man·gen ripengrang ne. Dake check ka·emina jakkalna gita man·gen. Unode angni mitchatang ba ka·satang jeming denggu dakenchim ong·oba na·a ianon rim·na man·gen ne. De ming ripengrang dake aganatenga. Ia da·o iako back ka·nokba mo. Dake back ka·gen. Nibo ia back ka·jokba mo. Ino back ka·emina na·a indake jakkalaigen, iade nang·ni WhatsApp-sa ong·gen ne, iade nang·ni WhatsApp-sa ia. Ianode indake ong·aigen. Ianode mamung ong·ja, iade nang·ni WhatsApp-sa mo. Nibo ia dingtanggen anga mesokatna ne. Nibo ia WhatsApp open ka·atenga, nibo dingtangba mo ia. Nibo ia. Dingtang. Indake jakkalna gita man·gen. Da·ode, iate, iako na·a mai bataina am·ode, iako indake gimatemingna na·a iako logout ka·de, login ka·taina am·ode, na·a Chrome-kon re·angtaibo, Chrome-kon dake click ka·bo ne, Chrome-ko click ka·eming da·ode iano click ka·bo, click ka·eming, bachi sokangtaijok. Ia disturb-sa mo. De click ka·eming da·ode ia nang·ni search bar-on search ka·taibo ne, WhatsApp web scan da·si search ka·a gita dake, dake search ka·bo. Search ka·eming apsan dake ian WhatsApp-ona re·bataibo ne, dake WhatsApp-ona re·bataibo. WhatsApp-kon click ka·bo. WhatsApp-kon click ka·emina da·ode iachi dake mesokaigen, logout ka·kuja dipate nang·na dake mesokgen ne, nibo. Logout ka·kuja dipate na·a iano nina man·aigen, check ka·na gita man·aigen. Je dakgipa somoioba na·a check ka·na gita man·aigen. Ianoko na·a niaibo, anga na·simangna mesokatenga mo. Dake nibo da·o sengbo bang·gija. Da·o ia full ong·aha mo. Ia green green dake nakataha ia. Nibo ia full ong·an ja·mande nikaino gia mo. Ia. Na·a logout ka·ja skalde na·a maibana gita man·jawa ne. Ia logout ka·ja skalde na·a iako gimatna gita man·jawa mo. De ming logout ka·akoba anga skiatgen, da·ode logout ka·nade dake zoom out ka·bo ne, dake zoom out ka·eming iako na·a three line dakgipa dongaba mo kosako. Ia three line dakgipa sikdepeming ia ka·mao logout ingipa dongaba mo ia. Ia na·simangni mesokatenga ia. Three line-ko sikdepeming ia logout inggipako nikgen, iako logout-ko. Ia logout-ko na·a dake click ka·atbo, unode automatic ia logout ingipa donga, logout-ko sikdepatbo. Ian logout ong·aijok ne. Dake logout dake sikdepemina logout dakna gita man·gen. Da·ode ian logout ong·aijok. Mamung dakna nangjaha mo ian dake. Dake logout ka·na gita man·gen. Nibo mo. Dakemingna ripengrang da·alni video-de iasan ong·aigen, na·simang chakchike nisoanigimin na·simang sakantikon mitelbea. Dakeming re·baenggipa video-ko niangskana na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode video-ko like aro channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe. Dakemingna da·alde sakantinan. Bye bye.